Witam wszystkich pięknie. Ja się nazywam Krzysztof Szeda, jestem wiceprezesem Ferajny Duś. I dzisiaj mamy 39. Śląski Czwartek, kiedy pochludzi dr Sebastian Musiał i Marcin Peters, którzy są kamratami z naszej ferajny. A naszym gościem jest pani Hania Blokisz-Bacza. Witamy i przekazuję mikrofon dalej. Witamy wszystkich pięknie i będziemy gadać też po polsku. Żeby się też dowiedzieć wszystkiego o tym pięknym miejscu, jakim jest Pałac Wittgensteinów we Wrocławiu. Bardzo pana przepraszam, bo to nie powinienem mówić, ale powiem. Jakby pan mikrofon troszkę dalej, będzie wyraźniej. O, przepraszam bardzo. Super, Spróbuj. dziękuję. Bo to niekiedy tak jest, że Jak się ma mikrofon, to właśnie nie wiadomo jak. Ja rozumiem. Super. Jestem Doskonale. zadowolony. Czyli teraz jest lepiej. No to tak będziemy, ja przekazuję mikrofon od razu pani Hannie, która opowie nam o historii dalszej, historii bliższej, jak to się stało, że budynek jest w tej chwili użytkowany w ten, a nie w inny sposób i co ciekawego tam można zrobić. Zacznijmy od historii może tak. Zacznijmy od historii, bo historia wymaga tego, żeby o niej wspominać. I od razu Wam wszystkim się przyznam, że po Śląsku to jeszcze nie prowadziłam niczego, unikom jak ognia, bo się zawsze boję tej krytyki, bo teraz jest tak modnie gadać po śląsku fest. A fest to miała moja prababcia, żaden ją już nie rozumiał. Także dzisiaj będzie mi na pewno i tak szło, będziemy widzieć jak mi wyjdzie. Ale Pałac Wittgensteinów myślę, że większość z Państwa zna, dlatego że to jest po prostu Pałac Ślubów w Wodzisławiu. I do dzisiaj wszyscy do nas przychodzą, choć Pałacem Ślubów już nie jest od dobrych kilku lat, po akty urodzenia, zgonu i dziwią się, że jak to możliwe, że tam już nie ma USC. Otóż nie ma, dlatego że cały obiekt od momentu tej ostatniej wielkiej modernizacji został przeznaczony na placówka kultury, czyli właściwie cały obiekt to jest muzeum w Wodzisławiu Śląskim. Po modernizacji, a modernizacja skończyła się w zeszłym roku, w 2022, nie ma tam już Urzędu Stanu Cywilnego. Ale tak jak tutaj panowie wspomnieli, zaczniemy od tego, co było zanim powstała ta siedziba, czyli ten Pałac Wittgensteinów. To był oczywiście zamek w Wodzisławiu, na wodzisławskim Gródku, wzgórzu. To jest w parku, jak się stoi obok pałacu, to się patrzy właśnie na te wzgórze, które młodzież upodobała sobie już od wielu, wielu lat. A tam właśnie była pierwsza siedziba właścicieli Wodzisławia. Była to taka wieża na kopcu o charakterze mieszkalno-obronnym. Oczywiście to były dawne lata, to było średniowiecze, tam właśnie ci panowie i właściciele kolejni Wodzisławia mieszkali. Wokół tego Gródka była palisada, była fosa, do zamku prowadził mostek, więc to wyglądało jak na prawdziwych czeskich bojkach, prawdziwy zamek w środku tego założenia parkowego. I bardzo niewiele o nim wiemy, bo ten zamek był po prostu bardzo słabo opisany jest. Wiemy na przykład, że taki kafel ostał był ogrzewany piecem kaflowym. Kafle misowate i płytkowate, a to był właśnie kafel z wizerunkiem orła w koronie, co podkreślało taką szczególną rangę tego obiektu. Zachował się też stary zamkowy inwentarz z XVI wieku, 1584 i w tym właśnie inwentarzu można dokładnie poczytać, co w tym czasie w tym właśnie zamku się znajdowało. 5 łóżek, 2 krzesła, pościel, obrusy, pieczęć, zegary noszone na piersi, srebrne naczynia, 3 kalendarze, dokumenty, kałamarze, lampy. To wszystko tam było. Oczywiście stroje, biżuterię, srebrne przybory, którymi się język ostrzy, punta płócienna do zawiązywania żył po puszczeniu, jajko złote w blaszanej szkatule, przeciw złemu powietrzu. Myślałam zawsze, że jajko robi złe powietrze, a tu odwrotnie. Obrazy, namiot wojskowy, tam była też zbrojownia, było dużo arsenału, może być też, że wytwarzano, tam był jakiś rodzaj broni, także było to takie bardzo znaczące miejsce na mapie właśnie ziemi wodzisławskiej. I ten inwentarz zamkowy mówił właśnie o wszystkich tych rzeczach, które się tam znajdowało. W głównym budynku dwukondygnacyjnym było kilka komnat, była sypialnia, kancelaria, była komnata, gdzie obradował sąd, była kuchnia, stajnie, drewutnia, kuźnia, więc całe to założenie tam znajdowało się
i w tym zamku, i wokół potem fosy były te założenia, te budynki takie gospodarcze, które tu były służebne dla całego zamku. I potem nadeszły czasy, w których pojawił się nowy właściciel Wodzisławia, Ferdynand Józef von Dietrichstein. Bardzo szacowno i znacząco jednostka, bardzo szacowny człowiek. Dlatego, że książę Dietrichstein urodził się w Wiedniu w 1636 roku i tam uzyskał tytuł książęcy. Swoją młodość spędził na dworze habsburskim jako ochmistrz cesarskiej pary. Potem przez 9 lat piastował urząd najwyższego komornika na Morawach, a w czasie powstania węgierskiego Rakoczego zasiadał w tajnej radzie, gdzie kierował polityką państwa. Więc był osobą bardzo znaczącą. I właśnie ci Dietrichsteinowie w takich okolicznościach związali się z Wodzisławiem, bo Ferdynand Józef Dietrichstein odkupił Wodzisław od księcia Leopolda Habsburga za 150 000 guldynów. Natomiast dlaczego go odkupił? Bo były to bardzo niespokojne czasy. Wojna z Turcją wyczerpywała militarnie i finansowo właśnie Leopolda Habsburga i Leopold Habsburg jako właściciel dóbr wodzisławskich ponosił ogromne wydatki, a jednym właśnie z jego wierzycieli był Dietrichstein. No więc, żeby go jakoś spłacić, jakoś się dogadać, żeby ten dług anulować, zdecydował się na odsprzedanie dóbr wodzisławskich. I 27 lutego 1696 roku Wodzisław trafił w ręce Ferdynanda Józefa von Dietrichsteina. Spisano dokument, przekazano mu zamek, ale zamek był niestety już w bardzo złym stanie i groził zawaleniem. Natomiast Ferdynand Dietrichstein niespecjalnie tam w Wodzisławiu przebywał. Kupił Wodzisław, ale nie przebywał w Wodzisławiu, objął tylko w posiadanie zamek wodzisławski i drewniany dwór w Łaziskach. Zmarł w 1698 roku w swoim pałacu, oczywiście w Wiedniu, i tam w Mikulowie w Czechach został pochowany, gdzie spoczywa do dziś. Czyli to zaledwie kilka lat się tym dobrem cieszył, natomiast jego Wodzisław został mocą testamentu przekazany potomkowi, synowi, a następnie wnukowi Guidobaldowi Józefowi von Dietrichsteinowi, i to jest bardzo istotna jednostka w dziejach właśnie Pałacu Dietrichsteinów. Do dzisiaj historycy archeolodzy nie odnaleźli wizerunku Guidobalda. Mamy jego podpis, mamy historię jego życia. Ciągle odkrywają i pojawiają się nowe fakty, nad którymi pracuje dyrektor naszego muzeum, pan Sławomir Kulpa, który dokładnie bada losy Dietrichsteinów, ale właśnie od strony, czy pod kątem rodziny Guidobalda i jego żon, związków, jak to wyglądało wszystko w związku z Pałacem Dietrichsteinów. Więc niestety do dzisiaj nie wiemy, jak Guidobald wyglądał. Ale był spadkobiercą państwa wodzisławskiego, był wnukiem Ferdynanda. Kiedy osiągnął pełnoletność, otrzymał właśnie Wodzisław, a właściwe przejęcie tego majątku nastąpiło w 1739 roku. Kilka lat później Guidobald żeni się z Marią Gabrielą Henkel von Donnersmarck na tym wodzisławskim zamku, który już niezbyt ładny był, niezbyt obiecujący, grożący zawaleniem, i dlatego fatalny stan obiektu sprawił, że Guidobald postanowił razem z nową małżonką wybudować nowy zamek, nową siedziba w sąsiedztwie właśnie Starego Zamku. I tu dochodzimy do naszego pałacu Dietrichsteinów, bo to właśnie ten pałac został zbudowany przez te małżeństwo Guidobalda i Marię Gabrielę Henkel von Donnersmarck. Bo jak się oczywiście domyślamy, była to poważna inwestycja, dlatego na budowę pałacu złożyły się i jedna i druga rodzina, i młodziutko Maria Gabriela liczyła, że właśnie w tym miejscu będzie wieść swoje szczęśliwe małżeńskie życie z Guidobaldem. Natomiast tak się niestety nie stało, już uprzedzając historię, bo Maria bardzo młodo zmarła i nie dożyła przeprowadzki do nowych włości, do nowego pałacu.
Na projektanta tego budynku wybrali Franciszka Antona Grima, który był też architektem rodziny Dietrichsteinów. Zaprojektował nie tylko pałac, ale też park i ten plac przyzamkowy. Całe to obejście wokół pałacu to jest jego dzieło i oczywiście sam budynek. Hołdował nowym trendom, dlatego pałac w Wodzisławiu jest pierwszym klasycystycznym obiektem w Polsce. Potem oczywiście razem z rodziną Dietrichsteinów tworzył kolejne dzieła sztuki architektonicznej, kościoły, klasztory, rezydencje dworskie i to są na przykład jego w innych miastach takie tworzył rezydencje. Między innymi na dole to zdjęcie to jest zamek, pałac w Napajedli. To jest druga siedziba też Dietrichsteinów, w której też Guidobald mieszkał. Jak się jej dobrze przyjrzeć, być może te zdjęcie tego tak dokładnie nie oddaje, ale jak się jej dobrze przyjrzeć, to jest bardzo podobny obiekt do naszego pałacu Dietrichsteinów. Właściwie oprócz tych dwóch bocznych z prawej i z lewej skrzydeł, to jest nasz pałac wodzisławski. Napajedla, tam aktualnie jest to obiekt prywatny, jest hotel, restauracja, można się przyjechać na wycieczkę weekendowo i zobaczyć, jak Napajedla funkcjonuje, pięknie wyposażono wewnątrz, jest otwarto dla wszystkich, dla zwiedzających. Więc tak jak mówiłam, pierwsza żona Guidobalda umiera młodziutko w 1747, nie korzysta z tego pięknego, nowego swojego pałacu. Tu na zdjęciu jest jej mama, więc można przypuszczać, że była do niej gdzieś podobno. Guidobald zamieszkał więc w pałacu ze swoją drugą żoną, Marią Anną Rothal, i z tą żoną miał dwoje synów, Franciszka i Józefa. Obaj się urodzili w Wodzisławiu, niestety nie dożyli wieku dorosłego. Pierwszy zmarł już jako małe dziecko jeszcze w Wodzisławiu, drugi przeżył kilka lat więcej i wyprowadził się razem z ojcem do Napajedli, ale też nie dożył wieku dorosłego. W 1755 Guidobald z całą rodziną przeprowadza się właśnie do Napajedli, do tego zamku, który przed chwilą pokazywałam, ale ta jego drugożona też umiera, 18 lat małżeństwa i Maria Anna umiera, a Guidobald, jako że nie chciał zostać sam na starość, a miał dopiero 50 lat, to postanowił trzeci raz wyjść, ożenić się. Natomiast był tak dobrą partią, że jego żoną została młodziutko, nieskoło 20-letnia Maria Józefa Schrattenbach, która doprowadziła go do śmierci 2 lata później, z przyczyn, o których nie wypada tu wspominać. Natomiast właśnie to są te przyczyny, o których panowie wszyscy pomyśleli, bo on był już dorosłym bardzo, a ona młodą i dzielną dziewczyną we wszystkich dziedzinach. Ale Maria Józefa Schrattenbach wiedziała, co robi. Wytrzymała 2 lata z Guidobaldem, a potem została dziedziczką pałacu Dietrichsteinów, który sprzedała, zyskując na tym znaczną fortunę. No i później pałac oczywiście przez kolejnych ponad 120 lat przechodził w kolejne ręce prywatnych właścicieli. Takie stare zdjęcia z pałacu Dietrichsteinów gdzieś się zachowały w naszych archiwach. U szczytu wejścia głównego znajduje się taki kartusz fundatorów. On jest tu oczywiście na zdjęciu odnowiony i pięknie wyglądający. Tenże kartusz właśnie jakby jest dowodem na to i pokazuje, że te dwie rodziny Donnersmarków i Dietrichsteinów były fundatorami tego właśnie obiektu. Herb Dietrichsteinów to jest ten z 2 nożami winiarskimi, po drugiej stronie Donnersmarkowie, to ich kartusz. A to jest już ostatni właściciel, Fritz Friedlander von Fuld, który był ostatnim właścicielem pałacu Dietrichsteinów, prywatny górnośląski przemysłowiec, prywatny właściciel, który w 1906 roku pałac sprzedał władzom miasta i tu zaczęła się już ta taką, powiedzmy, miejska historia tego obiektu. Historia pałacu. Pałac Dietrichsteinów, co ciekawe, był pałacem zainspirowanym francuskim barokiem klasycyzującym. Ta budowa pałacu trwała 3 lata, od 1744 do 1947 roku. Został zbudowany na planie wydłużonego prostokąta o wymiarach ponad 52 metry na ponad 17 metrów.
dwukondygnacyjny, częściowo podpiwniczony, bo rzeczywiście te piwniczki w Pałacu Liechtensteinów są dużo mniejsze niż można by się spodziewać. Można byłoby tam mieć takie piękne piwnice winne, a tu to są bardzo niewielkie te piwniczki. Jest nakryty mansardowym dachem i ten mansardowy dach był zawsze, kiedyś, od początku istnienia pałacu. Tu go na tym zdjęciu nie widać, dlatego że prawdopodobnie w 1822 roku, w czasie Wielkiego Pożaru, ten dach zniszczył się i został odbudowany tak, jak tutaj na zdjęciu widać, czyli taki czterospadowy. Natomiast zmieniło się to po naszym wielkim remoncie, po odkryciu dokumentów, tu może tego nie widać, ale tu jest właśnie mansardowy dach już w nowym, po modernizacji pałacu, po odkryciu dokumentów, które potwierdzały taki kształt dachu, wrócono do tej dawnej formy. Przez co obiekt zyskał jeszcze jeden poziom, tak z ciekawostek. No więc tu jesteśmy. I co? Co dalej w tym temacie? Ściany dolnej części wzniesione zostały z materiału rozbiórkowego, z piaskowca i cegły, który prawdopodobnie pochodził jeszcze ze starego zamku i dopiero od pierwszego piętra używano nowej, wypalonej cegły. Tu u szczytu wejścia głównego, oprócz tego kartusza, jest też zegar, który został bardzo nowy oczywiście, ufundowany w 2001 roku. Zegar chodzi, wybio pełne godziny i nawet jest śpiewany kurant, więc ten zegar wyznacza czas, jaki biegnie w Wodzisławiu. Kiedyś od strony parku pałacowego były 3 wejścia, teraz zostało już tylko jedno główne z wybudowanymi schodami, a kiedyś były jeszcze 2 boczne, jedno dla pani domu, jedno dla pana domu. Osobno mogli wchodzić do swojego pałacu. Nie wiemy, jak wyglądały wnętrza pałacu w czasach Dietrichsteinów. Pożar, który właśnie w 1822 roku spustoszył większość miasta, także zniszczył pałac i wszystkie te elementy wyposażenia, piece kaflowe, stolarka, drewniano, to wszystko poszło w niwecz. I niestety to nie jest jeszcze w ogóle odtworzone. Być może kiedyś do tego dyrektor Kulpa dojdzie, jak to wszystko wyglądało. Południowo granica parku wyznaczało koryto sztucznego potoku Młynówki, powstałe po melioracji stawu przyzamkowego, w pobliżu którego stał młyn. Po drugiej stronie były pastwiska. Park był podzielony na 2 części i tam funkcjonował w jednej części sad z ogrodem, a w drugiej części był park. W XVIII wieku Guidobald do ogrodów pałacowych dopiero jabłonie i grusze z Cieszyna. Także to też nie było takie, że od zawsze u nas było. Wybudowano tam też oranżeria o powierzchni 40 m2, kryto dachem namiotowym. To był park rodziny Dietrichsteinów, więc on nie był dostępny dla mieszkańców. Był ogrodnik, był planista, więc to wszystko było ogrodzone i tam to był ciąg dalszy jakby tego pałacu. Dopiero w momencie, jak władze miasta wykupiły pałac, to wtedy zostało to otwarte dla mieszkańców też. Są park, jest założenia parkowe, no i tak jest do dzisiaj. Tak jest do dzisiaj. No i dalej było tak, czyli lata 30. XX wieku. Tu już pałac został kupiony przez władzę. To są czasy, w których znajdowały się tutaj takie urzędy jak Komunalny Urząd Pośrednictwa Pracy, Powiatowy Urząd Szkolny, Urząd Policji, Stanu Cywilnego, mieszkania urzędnicze. Tam właśnie ci urzędnicy pracowali, działali, magistrat wodzisławski. To wszystko funkcjonowało. Powstanie organów samorządu miejskiego konstytuujące miasto komunalne było jedną z podstawowych cech odróżniających miasto od wsi. Tych rajców wybierano na roczne kadencje, a z czasem ta funkcja stała się dożywotnia i to właśnie się wszystko w pałacu działo. A potem, jak wszyscy pamiętamy, nastąpiła wojna. Tu jeszcze jest jakieś opisane było jako szkolenie, które było prowadzone w pałacu Dietrichsteinów. Też już ten obiekt był w kiepskim stanie, już tu widać, te ściany wyglądają nie za ciekawie. Ale tak się prezentował na początku XX wieku pałac. II wojna światowa niewiele zmieniła, tylko zmieniła władze, które tam zasiadały, czyli nadal zostały władze, nadal to był magistrat, tyle że już magistrat okupanta i władze niemieckie tam zasiadały.
przystąpiono do generalnego remontu pałacu, jego otoczenia, osuszono budynek, przygotowano pokoje, także to wszystko się tam wydarzyło i właściwie to był ostatni taki gruntowny remont przed tym naszym aktualnym. U wejścia południowego, czyli od strony parku, splantowano podjazd i powstały schody, czyli te schody, tam wcześniej nie było schodów, dopiero w czasie wojny. Zniszczono niestety kamienie fundatora Guidobalda, który ten kamień znajdował się na najwyższym stopniu schodów, ale to oczywiście Niemcy zniszczyli. W parku zbudowano schron przeciwlotniczy, w którym to schronie aktualnie znajduje się Muzeum naszych powstańców, naszej grupy, która opowiada o powstaniach śląskich, grupy rekonstrukcyjnej. No i to właściwie, no i z placu zamkowego usunęli figurę świętego Jana Nepomucena, ta im też tam przeszkadzała. Niemcy w 1940 roku. Przewieziono na cmentarz przy ulicy Przowskiej. A to może Falosz kombinował. Co Polacy zniszczyli? Władze Wodzisławia, co zniszczyły? Niszczą nadal. A czemu nie Austriaki przykładowo? Tego nie wiem. A kiedy został Jakby powiedział naziści Wodzisław, bardziej. Językiem nie pisem, ale bardziej takim europejskim naziści. To powiedzmy, że naziści i okupanci tam Może Ślązacy opcji niemieckiej. No. miałem nadzieję, że Ale Polacy to też byli nazistami, owszem. No, też byli nazistami. Ale w pałacu działał też areszt i tam prawdopodobnie mogło być nawet siedziba gestapo, więc to tam No, wiele rzeczy się tam działo, nie? A jak to za komuny wyglądało? To był wtedy czas, gdzie... Gestapowy czasu, to co tam było? Wyjdzie pan. No, UB. Jesteśmy. O, jest. Jesteśmy w tym momencie. UB. PRL, No tak. PRL, dzisiaj są UB. Dzisiaj są UB, tylko trzeba rozszerzyć oczy, uszy i słyszeć. I którym zostało powiatem Wodzisław? Od którego roku powiat? Zaczynajcie panowie. No, dajmy skończyć. Jesteśmy w II wojnie światowej. No, po kolei. Dajmy skończyć, a potem jakieś pytania Dobrze, ewentualnie. panie Prosimy. w czasach PRL-u, czyli Ja już byłem w 1958 roku w Wodzisławiu. po wojnie od razu pałac został wyremontowany i władze oczywiście wróciły. Tu Komitet Powiatowy PZPR, PZU, ORMO, PZGS, to też tam wszystko się działo i się znajdowało. Było uroczyste 700-lecie, świętowane właśnie 700-lecie Wodzisławia w pałacu. Także to wszystko w pałacu się odbywało. No to taka główna siedziba miasta i główna budowla miasta, więc jakby trudno się dziwić, że ona się tam zawsze wybijała na taki punkt pierwszy. I w 1967 roku swoją izbę regionalną stworzyło tam Towarzystwo Miłośników Ziemi Wodzisławskiej. Kilka lat później przekształciła się ta Izba Wodzisławska, Izba Regionalna w Muzeum Regionalne i tak powstało Muzeum w Wodzisławiu, które znajduje się tam do dnia dzisiejszego. To są te lata PRL-owskie, no to już późniejsze, jak widać po samochodach. No i tu już mamy muzeum, otwarcie, przecięcie wstęgi i powołano do życia następujące działy: archeologia, historia, kultura regionu i dział numizmatyczny, Dla mnie znajomy. który został zlikwidowany, a dyrektorami muzeum byli właśnie pan Werner Pierzyna, pani Barbara Kordowska, pan Paweł Porwoł i pan Sławomir Kulpa, który tą funkcję pełni do dnia dzisiejszego. Tu już tego nie dałam, ale dałam to w inne miejsce, czyli jak pałac wyglądał przed remontem. Bo jak mówiłam, był tam pałac ślubów, czyli to. To jest Gobelin? Nie, to jest takie malowidło. Tam obok jest na cały ekran rozszerzenie. To? Nie, te strzałki, ja to... Urząd Stanu Cywilnego. Urzędnik i para młoda. Czyli większość tych par wodzisławskich, większość małżeństw wodzisławskich przewinęła się tak
i okolic. Potem już były konkordatowe, to wiadomo mniej, ale generalnie kto przychodzi do pałacu, to wspomina, że jeszcze niedawno ślub brał. Ja tam. Garderoby, to jest wszystko Urząd Stanu Cywilnego. A te plafony u góry się zachowały? Nie, Sufit, nie, wszystko nie, jest nie. złamane. Część tych mebli się zachowała, ale właściwie większość nie. Jedne mają w domu. Jest jednak starych dobrości. Ja. A to są stare wystawy muzealne sprzed remontu. Teraz jesteśmy na etapie odtwarzania czy budowania na nowo wystaw stałych, także ich częściowo się poszerzą, ich zakres będzie zaktualizowany, zmienią się gabloty. Gabloty zostały zakupione nowe po modernizacji. Tak jeszcze wyglądało wejście do pałacu przed modernizacją. To jest tuż przed, więc to nie są jakieś szczególnie historyczne czasy, to jest powiedzmy 2016-15 rok. Modernizacja rozpoczęła się po 17. Tak przed tym wyglądał pałac, przed tym momentem. A potem miasto pozyskało pieniądze na modernizację całego obiektu i koszt poważny, 15 milionów złotych, pozyskano dofinansowanie z Unii Europejskiej i remontowano przez kilka lat od parteru aż po sufity, aż po ostatnie piętro. Miał miejsce na przykład z ciekawostek wypadek na tym placu budowy. Runęło 40-metrowe rusztowanie, zerwał się gzyms, uszkodziło właśnie rusztowanie i przez kilka miesięcy nie było możliwości robienia tego remontu nadal. Natomiast oczywiście wszystko na szczęście dobrze się skończyło i remont się sfinalizował. A z czego jesteście najbardziej dumni po tym remoncie? Przede wszystkim po pierwsze muzeum zwiększyło swoją powierzchnię. Było na jednym poziomie, teraz jest właściwie na 4. Zwiększyła się i powierzchnia wystaw, ale dodatkowo doszły sala koncertowa, herbowa, które są w miejscu dawnej sali ślubów, sala audiowizualna, duża, nowoczesna sala, w której na przykład odbywają się różnego rodzaju spotkania, konferencje, lekcje muzealne. Mamy wystawę taką interaktywną SOWA, czyli to jest strefa odkrywania wyobraźni i nauki dla dzieci, głównie dla dzieci, natomiast przychodzą tam różne grupy wiekowe i pałac na nowo zaczął żyć w takim znaczeniu, że poszerzył swój zakres działalności. O wiadomo, muzeum było i działało, miało dużo fajnych rzeczy do zaproponowania, natomiast teraz oprócz tego, co w muzeum, jeszcze jest kilka innych powodów, żeby przyjść, więc dzieją się koncerty, spotkania, wieczorki poetyckie, spotkania z różnymi ciekawymi ludźmi, jakieś konferencje, które nie do końca nie wszystkie są związane z historią, dlatego że obiekt jest otwarty na różnego rodzaju działania i przychodzą do nas różne osoby, różne stowarzyszenia, różne instytucje, które chcą u nas coś zorganizować. Także to jest naprawdę duże osiągnięcie. No i ten dach jest taką dla nas ciekawostką, dlatego że dzięki niemu uzyskaliśmy dodatkową przestrzeń, dodatkowe jedno piętro, gdzie możemy zrobić docelowo swoje pracownie, gdzie mamy też taką wewnętrzną bibliotekę muzealną, pracownię konserwacji, chcemy mieć digitalizacji, na to jeszcze szukamy oczywiście funduszy, ale jest to dodatkowa taka przestrzeń dla pracowników, gdzie mogą swoje działania muzealne A wykonywać. takie najważniejsze wydarzenia kulturalne, gdyby Pani wyróżniła? My na razie jesteśmy na etapie takiego budowania tego swojego kalendarza imprez. Natomiast w ubiegłym roku, czy w ciągu ubiegłego roku różnego rodzaju koncerty. Mamy oczywiście Noc Muzeów, która też przyciąga rzeszy zainteresowanych. Mamy Noc Duchów dla dorosłych. W Halloween, kiedy dzieciaki chodzą i zbierają cukierki, my zapraszamy dorosłych na różnego rodzaju takie spotkania, warsztaty, zajęcia, niekoniecznie przeznaczone dla dzieci czy młodzieży. Mamy cykliczne spotkania archeologiczne, historyczne, spotkania z twórcami i one się odbywają mniej więcej raz w miesiącu. To jest oczywiście wcześniej ogłaszane, kiedy na przykład teraz w najbliższy piątek mamy spotkanie z archeologiem o archeologii katyńskiej. Więc to jest też takie będzie opowiadał o tych badaniach dotyczących Katynia. W
w piątek o 17. Tam się cały czas coś dzieje. W drugie niedzielę miesiąca o 16 spotykamy się ze sztuką. Razem z grupą twórczą Pasja zapraszamy osoby, które nie mają ze sztuką nic wspólnego na to, żeby spróbowały pomalować, potworzyć, zabawić się właśnie w artystów. I to się fajnie sprawdza. Ludzie chcą, przychodzą, oglądają. Natomiast jakby osobną gałęzią obok tych działań około historycznych są jeszcze nasze działania naukowe, więc tam są te działania w Sowie. Były urodziny Sowy, na razie pierwsze, bo też Sowa we wrześniu miała dopiero pierwszy rok, ale myślę, że to też wejdzie na stałe w nasz kalendarz imprez. A pozostałe rzeczy to wszystko kwestia budżetu tak naprawdę. A propos urodzin Sowy, czy prywatnie tam można organizować jakieś uroczystości? Niestety sytuacja pałacu, jeśli chodzi o organizowanie różnych wydarzeń, wygląda i dobrze, i źle, w zależności od tego, jak się patrzy. A mianowicie tak, że na modernizację tego obiektu dostaliśmy 95% dofinansowanie z Unii. Ale coś za coś. Skoro dostaliśmy tak duże dofinansowanie, to pałac jest i musi być dostępny bezpłatnie dla odwiedzających. Więc wszystko w pałacu, co się odbywa, jest bezpłatne. Co oczywiście przez 5 lat. To od teraz jeszcze 5 lat. Co oczywiście dla odwiedzających jest w ogóle świetnym rozwiązaniem, natomiast dla organizatorów kultury bywa utrudnieniem, w związku z tym nie wynajmujemy prywatnie, no bo nie mamy z tego niestety żadnego profitu i mieć nie możemy. Muzeum teraz jest na takim etapie, że nie może nawet zarabiać, więc jesteśmy zupełnie charytatywną instytucją. Natomiast można u nas organizować różnego rodzaju wydarzenia, imprezy, spotkania, konferencje w ramach na przykład stowarzyszenia, czy rzeczy, które są... To już Możemy. tak, oczywiście, zapraszam. No. Czy rzeczy, które są otwarte dla osób z zewnątrz, jak najbardziej. Jeśli Wy możecie, to oczywiście, że możecie, szczególnie, że my w programie mamy wpisane i jeszcze nie zaczęliśmy tego realizacji, dopiero pracujemy, jakby to miało wyglądać, ale mamy też takie działania wokół Śląska, języka śląskiego, wokół tych tematów okołośląskich, które chcemy przybliżyć naszym odbiorcom. Mamy na przykład strój wodzisławski, który można sobie zobaczyć, ale chcielibyśmy też więcej o tym języku śląskim, o kulturze śląskiej poopowiadać, pokazać i powiedzieć. To jest w programie naszym, natomiast jeszcze tam trwają przygotowania tego projektu, szukamy finansowania, natomiast to się też na pewno wydarzy, bo to jest w ramach projektu przewidziane. Widziałem też, że mieliście jakieś trefy odnośnie genealogii. Jest u nas taki jeden specjalista, Adam Miera, który się uwielbia w tych krokach, lubi genealogia, lubi zerkać w te stare księgi i prowadził przez rok szkolny ubiegły takie spotkania genealogiczne z genealogią od kuchni. Cieszyło się to bardzo dużym zainteresowaniem. Grupa się ustaliła tak dosyć stało i po tym roku uznali, że oni już wiedzą wszystko i te spotkania zostały zawieszone na czas, aż miną tam kolejne lata, aż przyjdą nowi, którzy chcą tworzyć drzewa genealogiczne. Natomiast Adam prowadzi takie otwarte dyżury genealogiczne, więc zawsze można przyjść, pogadać, dowiedzieć się, jak szukać, gdzie szukać, wie, gdzie pogrzebać w tych księgach. Aktualnie na przykład opracował księga zgonów w Pszowie prowadzoną przez księdza Skwary, która jest niezwykle wnikliwym i dokładnym dokumentem, jak żyli i jak umierali mieszkańcy Pszowa w tamtym czasie. Ksiądz Skwara okazał się być genialnym dokumentalistą, bo opisywał nie tylko jak się nazywał umierający, ale również jak się nazywało to dziecko, które umarło, w której minucie życia umarło, dokładnie takie tam są szczegółowe dane, na co zmarł, kto był jego ojcem, gdzie pracował. Więc oprócz tego, że zmarł, można tam bardzo wiele ciekawych informacji wyciągnąć i dzisiaj z Adamem rozmawiałam, pracuję nad artykułem, więc myślę, że będzie warto na to też zerknąć, bo genealogia również niezwykle ciekawą nauką jest. Macie jakiś kontakt z Dietrichsteinami, czy oni w ogóle... Coś wyłączyła. Z tej linii Guidowalda nic nie zostało, bo ci jego dwaj synowie zmarli. Natomiast z tego, co mi wiadomo, nie. Ale dyrektor Kulpa różne rzeczy może mieć zachowane, schowane i nieujawnione.
Więc na 100% nie dosyć na szeroko skala zakrojone badania nad tą właśnie rodziną, jak żyli, jak funkcjonowali, jak to dalej wyglądało to ich życie. Więc no niestety tych potomków z Krisztajnów tutaj A z siedzibą Nie ma. rodową, z Mikulowem? nie. Ale do zwiedzenia pałacu zapraszam właściwie oprócz poniedziałku codziennie. Pałac jest bezpłatny oczywiście, można go zwiedzać. Te godziny wtorek, środa, czwartek są dlatego takie nieludzkie, 8:15, bo szkoły przychodzą. I też jest ich dość sporo. Odbywają się u nas lekcje muzealne, odbywają się u nas zajęcia dla dzieci z różnych tematów, i tych historycznych, i takich etnologicznych, i bardzo fajnie dzieci właśnie odpowiadają na ta oferta, jaką tam prezentujemy, więc jest tego dość dużo, ta odpowiedź jest taka dosyć fajna. To są nasze nowe sale, to jest na przykład sala audiowizualna, w której odbywają się takie właśnie luźniejsze spotkanie. Sala z rzutnikiem, przewidziano na jakieś 80 miejsc. Tu aktualnie spotkanie z młodzieżą pan prezydent prowadził swego czasu. Tu wielkie otwarcie w lipcu ubiegłego roku. Otwarcie pałacu. Wieczorki poetyckie. Jest tam u nas też scena, więc na tej scenie odbywają się takie właśnie kameralne koncerty gdzieś dla 100 osób na widowni. A to jest nasza sala herbowa, akurat podczas jakiegoś wernisażu wystawy w czasie wieczorku poetyckiego na ścianach sali herbowej znajdują się herby wszystkich właścicieli Wodzisławia. Tu kolejne spotkanie gwarowe z Remigiusz Rączka był w komisji konkursowej. Dzieci gadały fajne bojki i wierszyki, a teraz będziemy mieć końcem listopada przesłuchania konkursowe do Fedrujemy w Gotce, czyli takiego konkursu gawędziarskiego, też organizowanego przez Władysławia. I to jest nasza scena, na której też się tam dzieją różne właśnie rzeczy. I też przychodzą przedszkola, szkoły, stowarzyszenia organizują różne akcje. A to jest nasze lato i dzieci, które robimy warsztaty archeologiczne w naszej piaskownicy archeologicznej. Bardzo dużym zainteresowaniem się cieszą te zajęcia, bo oni wykopują, wyszukują skarby, potem je opisują, czyli są młodymi archeologami. A to było nasze otwarcie pałacu, więc na chwilę przenieśliśmy się do innej epoki. Właśnie z grupą rekonstrukcyjną krynoliny, które nam tam umilały czas i pokazywały, jak mogą wyglądać tamte czasy. Warsztaty też plastyczne się u nas odbywają, plenery artystyczne, młodzież przychodzi, maluje i zachwyca się też tym obiektem, przygląda się szczegółom. A to już tak z tyłu ta sala koncertowa, która wcześniej była właśnie salą Urzędu Stanu Cywilnego, tam gdzie jest ta scena, tam było to malowidło wielkie. No a teraz to już jest takie, powiedzmy, bardziej odnowione wnętrza. A to jest nasza SOWA, czyli ta strefa odkrywania wyobraźni i aktywności. Jakoś tak się przyjęło mówić, że dla dzieci, ale uwierzcie mi, jak grupa seniorów z Wodzisławskiego Uniwersytetu Trzeciego Wieku do nas wpadła, to nie wiedzieli, kiedy wyjść, bo się świetnie bawili. No jak dzieci? No, powiem panu, że jak rodzice przychodzą z dziećmi, to dzieci już by chciały iść, a rodzice się jeszcze bawią, także zapraszam was serdecznie, bez krępacji. Wpadnijcie, potestować ta przestrzeń, bo jest naprawdę dużo fajnych rzeczy tam można zrobić, sprawdzić się, pobawić, więc szkoły tam chętnie przychodzą, bo to jest miejsce, gdzie oni z jednej strony się pobawią, potem pójdą na lekcję muzealną, jakby w jednym miejscu, w jednym czasie, za jednym wyjazdem mogą się pooglądać przeróżne rzeczy i się tam jakby sprawdzić, jak to wszystko wygląda. Tu trochę relaksu, tu się mogą tam, no, mogą podziałać, nie? Więc ta SOWA się cieszy bardzo dużym zainteresowaniem, szczególnie, że nie żeby konkurencja, ale wasza SOWA w Rybniku trochę drożej wychodzi, bo tu się płaci, a u nas nie. A Pani zdaniem, w jakim okresie był najbardziej świetny czas tego pałacu? Kiedy rozkwito najbardziej? Właściwie Oczywiście mam na myśli czasy, jak były ci właściciele. właściciele. Tak jest. Myślę, że to był czas, kiedy tam Guidobald jeszcze mieszkał. To najbardziej miał to gdzieś tam w sercu, bo on jako właściciel żył w tym pałacu i jakby to jego rodzina i jego syn jeszcze gdzieś tam żyli. To było jego świeże dzieło, nowe dziecko, piękny nowy pałac, więc to wtedy żyło. Jaki to był okres? To były lata, już panu mówię, tylko to... 1915 wiek. 1755 wyprowadził się Guidobald, więc to były te lata 50. XVIII wieku. On tam wtedy z tą Marią Anną Rotal żył
i funkcjonował w tym pałacu krótko, bo pałac jakby nie miał szczęścia do właścicieli. Bardzo niewiele się zachowało tych wszystkich dokumentów, dowodów na to, jak to życie tam mogło być prowadzone. 275 lat, a my nie wiemy, jak żyli, jak się bawili, jak spędzali czas. Tak, dużo. A proszę powiedzieć, czy te wielkie katastrofy, które były na Śląsku, wojna 30-letnia czy wojna 7-letnia, to też w jakiś sposób otarły się o tym pałac. Pomimo wszystko Wodzisław był dość istotnym miastem. Otarły się w znaczeniu oczywiście politycznym, czyli tam te wszystkie... Czy militarne, czy tam jakieś, mi chodzi o to, czy jakieś oddziały wojska, czy Malderów nie przechodziły, nie spoliły, nie zniszczyły. I tu bym na to spotkanie zaprosiła historyka naszego, który szczegółowo by opowiedział o takich niuansach historii. Ja jest tylko skromnym menadżerem, więc opowiadał o... Jakieś takie drobne informacje, wie pan... No, pałac na pewno przeszedł, pożar go tam bardzo mocno strawił i no to 1822 rok to już nie jest tak dawno, ponieważ 30-letnia była wcześniej, natomiast pożar no, mu uniemożliwił badanie bardzo wielu rzeczy. Wielu tych właścicieli Wodzisławia też miało właśnie związek, część była ewangelikami, wyrzucała tych katolickich i księży zabraniała wyznawania wiary katolickiej, więc to gdzieś... Tylko Czechy są blisko, Tak, a tak. wiadomo Czechy, czym by tam właśnie, jak gdyby tu w naszym okręgu, no Czechy to jak gdyby te centrum tego reformacji wszystkich najbliżej nos. To ta reformacja też, bo u nas jest Kościół ewangelicki. Jest Kościół ewangelicki, więc ci ewangelicy czasami też zostawali właścicielami dóbr wodzisławskich, więc jakby narzucali swoja religia, zabraniając wyznawania swojej religii katolikom, więc to tam dochodziło do takich scen. Natomiast w Wodzisławiu katolików zawsze było więcej zdecydowanie niż ewangelików, więc oni nigdy jakby takiej dużej przewagi nie mieli, ale te tarcia na tle wyznaniowym również się pojawiały. Bo według przekazu no to przemieszczały się wojska podczas wojny 30 lat w Rybnik, Żorin, o Wodzisławie raczej niczego się tam nie spotkał, więc Ale to jest epoka sprzed wybudowania pałacu. Aha! Tak, przed. pałac został wybudowany właściwie po I wojnie śląskiej. Aha! 1742 to jest początek budowy. I klasycyzm od razu, nie? Tak. I rozwój klasycyzmu to raczej tak XVIII-XIX wiek, także... Nie, właśnie, to jest XVIII. Tam Pani ma pytanie z z tyłu. Ja mam takie pytanie, jako że powiedzmy sobie ta strona śląska i historia nie za bardzo po prostu jest znana, bardziej niż znana historia katowicka, mysłowicka, kraj stąd jest, ale wiem, że właśnie, nie wiem tylko czy tego Guido, że ktoś z Donersmarków, jakaś kobieta została żoną właśnie właścicieli tego pałacu. No to była pierwsza żona Guidobalda. Tak, Ona no, była z powiedzmy rodziny. sobie, mnie się wydaje, że dlatego jako, że ta rodzina, ten ród, który był w Wodzisławiu, to był jeden z możniejszych rodów austriackich, prawda? Jak po prostu mi się odbyło, a tym bardziej Donersmarkowie, to chyba z tej linii, jeżeli oni byli ewangelikami, czyli protestantami, to na pewno było z tej strony rodu Donersmarków, czyli pranieckiej linii, ponieważ tam ci byli tymi ewangelikami, natomiast linia Donersmarków Siemianowicko-Bytomska to byli katolicy. Czyli mnie się wydaje, że powiedzmy sobie również ta żona, czyli zapomniałam jak ona miała na imię. Maria Gabriela. Maria czyli ona niejako też pomogła jak gdyby odbudować w cudzysłowie ten pałac. Ona go zbudowała No, razem z Guidobaldem. Nie było, to była jedna z najbogatszych rodzin, powiedzmy. Dlatego była fundatorem, stąd potem były takie... Tu pani mówiła na początku, tylko pani się No nie rozpóźniała. przepraszam bardzo, ale tutaj było tyle, powiedzmy sobie, objazdów, bo ja z Katowic tutaj jechaliśmy, że normalnie o 3:00 wyjechałyśmy, a przyjechałyśmy z tej. Maria Gabriela von Donnersmarck, Henkel von Donnersmarck była pierwszą żoną Guidobalda. I oni razem zdecydowali o ufundowaniu tego obiektu, jakim jest Pałac Liechtenstein, bo oni go razem gdzieś tam zbudowali tym majątkom, dzięki tym majątkom obu tych
zacnych i bogatych rodzin. Dlatego właśnie wielka strata, że ona tak młodo zmarła, bo ona się nie zdążyła do tego nowego pałacu nawet wprowadzić, bo ona bardzo młodo zmarła, więc potem też rodzina rościła jakieś sobie prawa, no ale przepisy jakie były, takie były, więc przeszedł pałac w ręce Guidobalda, który miał potem drugą żonę i tak dalej, i tak dalej. Więc Maria Anna Rothal była jego drugą żoną, z którą spędził 18 lat życia, bo też zmarła po tych 18 latach, więc to tak to wygląda. Czy Państwo mają jakieś ślady tego? Gdzieś coś ocalało w dokumentacji na przykład? No właśnie z tego okresu Marii Gabrieli. Bardzo skromne są te ślady. Skromne są u nas, być może więcej jest ich w muzeach w Brnie czy w czeskich muzeach, natomiast u nas są bardzo skromne te ślady. Do tego stopnia, że nawet Guidobalda nie wiemy, jak wyglądał zasadniczo. Więc jakby tu jakiś podpis, tu jakiś akt, bardzo mało jest tych dokumentów historycznych, które u nas się zachowały, bo też tak w gruncie rzeczy Guidobald bardzo krótko przebywał w Wodzisławiu. A jakie elementy, jeszcze tylko ja zapytam o wyposażenie pałacu. Czy coś tutaj przetrwało? Nic nie zostało. Nawet nie zostało, nie wiem, wizerunki, obrazy tego, jak mogło to życie wyglądać. Także właściwie nie wiemy. Odtwarzamy na podstawie tego, co w Napajedli jest, bo tam też przez wiele lat mieszkał Guidobald. Ja mam pytanie odnośnie pałacu w okresie tuż powojennym i z końca wojny. Jak wiadomo, w Wodzisławie, jeśli chodzi o sprawę architektoniczną, urbanistyczną, przestrzenną, nie wyszedł najlepiej z II wojny światowej, a był w znacznym stopniu uszkodzony i lub zniszczony. A jak się miały sprawy związane z pałacem? Czy pałac jakichkolwiek uszczerbów w czasie II wojny światowej doznał, czy po wojnie wystarczyło się do niego po prostu wprowadzić i go odświeżyć? Był wymagany remont. Był oczywiście, że doznał uszczerbku, natomiast nie aż tak dużego, dlatego że tam te władze okupanta przebywały, więc oni jakby też o to dbali. Oni sobie na początku wojny go wyremontowali, więc to nie do końca było tak, a też był wyremontowany w pierwszej kolejności, więc to był obiekt, który był istotny dla... Moje pytanie jeszcze tak bardziej pochodząc od drugiej strony, a mianowicie wspomniała Pani, że był wykorzystywany jako magistrat i władze miasta w okresie dwudziestolecia międzywojennego. A jaką wtedy funkcję pełnił obecny magistrat, który jest w okolicy ulicy Bogumińskiej? Z tego co pamiętam, było tam więzienie. Było tam więzienie, więc nic chlubnego, teraz to pozamieniali. Na szczęście u nas jest muzeum, a tam już więzienia nie ma. Chociaż pracownicy, którzy tam pracują, różnie o tym mówią. Mówią też, że dalej straszy. Tak do końca nie jesteśmy pewni. U nas też straszy. Jak to w muzeum musi trochę postraszyć. Tak, jak się wejdzie ten budynek, nie na wprost był więzieniem. A te połączenie z lasu, z wieży, one idzie do rynku czy do tego pałacu? Właśnie chodzi o tajne przejścia, nie? Tajne przejścia. Tak, słyszałam o tym temacie. Jak pytałam naszego historyka, mówi mi nie, to są legendy. Więc legendy? Ja nie mam nawet sił z wami dyskutować. Pieniądze na przebudowę. Gdzie są te pieniądze? Tych tuneli? Tak. Nie wiem, ja nie wzięłam. Nie wiem, naprawdę nie znam tematu tuneli. Trzeba to poszerzyć, bo to jest wiadomość dość... A może do tych więzi? Musisz pomagać z doktorem Doktorem Na Kochem. konkretne pytanie nie ma odpowiedzi. Na konkretne pytanie nie ma odpowiedzi. Nie chodzi o pałac, ale chodzi o całą historię, 500 lat do tyłu. Już nie mówię o 1000, bo ja jestem historykiem. To nie znaczy, że wszystko wiem, bo wszyscy wiemy. Ale jak widzę, to na konkretną odpowiedź nie ma do dzisiaj. Bo ja walczyłem w II wojnie światowej, żeby pani dzisiaj głosiła historię. I wszyscy, to po mnie uczyliście. A ja mam 3 raki i najgorsze choroby, a nie mam pomocy z Rybnika. Nie mam. Policja, sąd, prokurator. Na Gliwicki. Pana zamknął i wyleczył. To pan powiedział 5, a na Gliwickie to mogę mówić dużo. To co pan powiedział 5, a pan jest młodszy 10 lat. To temat na inne spotkanie może. Proszę? Druga żona tam zmarła. Panie, jest takie powiedzenie, nie możesz pan nie mówić o tym, co wiesz.
A mówił to, no. Co jest Znowu, możliwe, że co trzeba, to się nie Dlatego, że może. się przeprowadzili ostatecznie. No ale pytanie. Pan Super. Z tego co czytam, Maria Anna, ta druga żona, ona zmarła w tym pałacu, Mhm. ale czy została gdzieś tam pochowana i czy Nie, coś ona- robię? Oni się wyprowadzili do Napajedli i ona tam zmarła A. w 1967 roku. Okej. Oni tak prawdę mówiąc bardzo krótko tam mieszkali, raptem parę lat. Myślę, że jak dzieci już odrosły, wyrosły, to się wyprowadzili ich dzieci. Jedno zmarło, więc dziecko wyprowadzili się do Napajedli i wiedli tam dalej życie. Ta trzecia małżonka to już też w Napajedli, a tylko jakby wiedza była o tych dobrach wodzisławskich, więc sobie to potem przejęła te dobra. Ale myślę, że zdecydowanie trzeba do pałacu przyjechać, pooglądać i zobaczyć, jak się Wam, drodzy Państwo, podoba pałac po modernizacji i czy to jest miejsce warte uwagi, czy nie, dlatego że no, te wnętrza są już nowoczesne, to już nie są wnętrza mające wiele wspólnego. Ale właśnie jakby ktoś oczekiwał wnętrz pałacowych, to ich tam nie ma. To nie jest Pszczyna, to nie są wnętrza pałacowe, właściwie nic z tych Krzysztajnów się nie zachowało. No a też jak dobrze wiemy, trzeba byłoby to na nowo zakupić, te zabytki. Nie ma tych zabytków w samym muzeum, takich, które na przykład dotyczą wyposażenia wnętrz. Więc teraz tam są oczywiście wystawy stałe dotyczące historii ziemi wodzisławskiej, archeologii, grodziska Blugomii wodzisławskiej, strzygi, kościoła Świętego Krzyża, który gdzieś tam był w Wodzisławiu. To są te wystawy historyczne, archeologiczne, które gdzieś tam na parterze są zlokalizowane i które nadal się tworzą, bo nasi muzealnicy, kustosze nad kolejnymi wystawami pracują, więc będzie wystawa o wyznaniach, które na tej ziemi wodzisławskiej były. Kończy się wystawa o browarze, a na początek przyszłego roku planowana jest wystawa o tym, jak wyglądał rynek przed pożarem, czyli zostaną odtworzone wszystkie kamieniczki rynkowe, które były powiedzmy w XIX wieku przed pożarem i całą historię tych kamieniczek została opracowana i opisano, kto gdzie mieszkał, jakiej profesji, jak te życie wówczas w tym Wodzisławiu wyglądało. Kamieniczki aktualnie są tworzone, robione, malowane, więc można już troszkę podejrzeć, bo gdzieś tam ta wystawa zaczyna się pojawiać, ale taki rzeczywiście finał ma być zaplanowany jest na luty przyszłego roku i to będzie jako wystawa o tym, jak rynek wyglądał w XIX wieku. Ale pożar, w którym roku? 1822. 22, czyli ten wczesny. Ten pożar, który tak de facto spustoszył miasto już zupełnie i coś zostało, bo wiele zostało zniszczone. A na pierwszym piętrze mamy właśnie te wystawy czasowe, czyli tam są i wystawy zmieniające się, takie artystyczne. Jest też wystawa aktualnie tak o dłużej trwająca o historii zespołu pieśni tańca Władysławia, więc też tam i stroje, w jakich tańczą, i dyplomy, jakie przywieźli ze swoich wojaży, więc tam się te wystawy zmieniają. Jest sala koncertowo, sala herbowo, jest wystawa obrazów osób związanych z Wodzisławiem, które dla Wodzisławia, które wywodzą się z Wodzisławia i wiele zdziałały w swoim życiu ciekawego, więc to też jest interesujące, bo wielu ludzi do nas przychodzi i mówi, a w ogóle nie słyszał, nigdy nie wiedział o kimś takim, kto stamtąd, że z Wodzisławia pochodzi, więc gdzieś ta wiedza też trzeba budować. No i na pierwszym piętrze ta właśnie tutaj pokazana, wspomniana osoba, strefa odkrywania wyobraźni i nauki, to jest nasza współpraca z Centrum Nauki Kopernik, który jest takim patronem merytorycznym tego projektu, który wspiera nas też w różnych działaniach skierowanych do różnych grup wiekowych, popularyzujących naukę i pokazujących, jak ta nauka może być interesująca dla odbiorcy. I to jest ta strefa odkrywania wyobraźni i aktywności i tam dzieciaki, młodzież i starsi świetnie spędzają wolny czas i się bawią po prostu, odkrywając różne zagadnienia nauk przyrodniczych. No i na tym piętrze też jest sala audiowizualna, nasze biura za tymi szklanymi drzwiami, więc to tam się wszystko gdzieś odbywa, także zapraszam na wycieczkę do Wodzisławia. I my w imieniu pani menadżer i organizatorów zapraszamy. Dziękuję bardzo. Dziękuję, że was Będziemy musieli tam coś zorganizować przede wszystkim. Zapraszam. Wymienimy się wizytówkami i pogodą.
Dziękuję. Tym bardziej dziękuję.